Hi guys, may ulam for today is for pork barbecue. Sarap guys. Oh. Yum yum yum. Ihaw ihaw. Yan guys. Bili na kayo mga soke. Bili na kayo mga soke. Yung pork barbecue niya rin. Binabad nga pala yan guys sa bawang, paminta, kapis, kalamansi, tapos may mamasitas na oyster.